Itu namanya hidayah. Wahadainahu an-najdain. Allah berfirman, dan kami tunjukkan dan kami jelaskan dua jalan, yang baik dan yang tidak baik. Pilihan kamu sendiri dan pilih yang mana. Setelah Allah tunjukkan yang baik dan yang tidak baik. Yang baik akan dikerjakan, tak baik akan dihukum. Hidayah yang kedua namanya hidayah taufik. Hidayah taufik adalah hidayah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang untuk memilih yang baik setelah dia tahu ini baik, ini tak baik. Orang yang diilhamkan untuk memilih yang baik adalah orang yang diberi hidayah taufik. Kita selalu namanya billahi taufik wal hidayah. Apa itu taufik? Ilham dari Allah untuk memilih kebaikan. Yang ketiga adalah hidayah al-kashfi al-hujub. Hidayah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala pintu-pintu untuk kita semakin hampir dengan Allah, yaitu walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka orang-orang yang mengambil hidayah jalan kami, maka kami akan berikan kepada mereka yang bermujahadah di jalan kami akan berikan hidayah kepada dia. Sesungguhnya Allah itu adalah bersama dengan orang-orang yang berbuat ihsan, yaitu orang yang bermujahadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini golongan atau berbagai macam hidayah. Al-Quran adalah juga kitab hidayah, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hidayah. Yang terakhir adalah rahmat. Qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Rahmat bagi orang-orang yang beriman. Rahmat bagi orang-orang yang beriman adalah berupa kepada mereka yang menghayati kepada Al-Qur'an Al-Karim akan mendapatkan bahagian daripada rahmat Al-Qur'an. Apakah rahmat Al-Qur'an yang dimaksudkan? Penjagaan kepada iman yang dia beriman kepada Al-Quran. Bila mana seseorang itu melazimkan diri untuk membaca Al-Quran ayat, hanya membaca, adalah orang yang dia seakan-akan menjaga kesehatannya dengan berbagai macam perbuatan yang dilakukan. Orang sudah sehat, dia nak maintain dia punya sehat bagaimana? Vitamin, exercise, tidur cukup, tak stres dan sebagainya. Itu rahmat kepada Al-Quran, adalah penjagaan kepada iman untuk maintain iman itu kekal atau naik iman itu melalui rahmat Al-Quran bila mana seseorang mahu menghayati kepada Al-Quran Al-Karim. Oleh hal dalam diberitahukan, bacalah kamu Al-Quran, sesungguhnya darjat kamu nanti di akhirat bergantung kepada ayat mana kamu baca ketika kamu berada di dunia. Oleh hal mereka orang-orang yang ingin menghayati isi kandungan Al-Quran Al-Karim, mereka akan menyelam di dalam lautan keindahan ayat Al-Quran sehingga tak terasa apa-apa perkara yang berlaku kepadanya, walaupun perkara itu adalah perkara yang menyakitkan. Contohnya, kita kalau tengok acara, contoh bola sepak. Kalau kita tengah tengok orang itu tegang, bola dibawa ke mana, untuk dibawa ke gol, orang panggil kita tak dengar. Orang tawarkan minuman kepada kita di kedai mamak, kita tak tahu, sebab kita dah concern kepada satu benda yang kita serahkan penuh konsentrasi kita kepada apa yang kita tengok. So kita fokus. Apa yang berlaku di sekitar kita? Mungkin di dalam Al-Quran kita perlu untuk memberikan contoh kepada satu konsentrasi yang berlaku kepada satu golongan, kepada sesuatu yang berkaitan dengan hawa nafsu, sehingga melupakan orang yang concern kepada perkara yang menyakitkan kepada dirinya. Contohnya apa? Kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ketika disuruh keluar oleh istri kepada Aziz, dan ada perempuan-perempuan di situ diberikan pisau dan juga buah, ya kan? Ketika
fokusnya kepada Yusuf yang handsome, melupakan mereka daripada sakitnya anak ketika kena pisau. Konsentrasi penuh kepada sesuatu, melupakan kepada keadaan yang ada di sekeliling, walaupun suara atau apa saja. Bahkan terkadang ada perkara yang menyakitkan kepada tubuh badan sendiri pun terkadang tak terasa. Bila mana konsentrasi semakin penuh, semakin kita lupa kepada apa ada di sekeliling, melainkan fokus kepada sesuatu tersebut. Ini baru contoh bola sepak, baru contoh orang yang terpukau dengan keindahan Nabi Yusuf alaihissalam. Apa agaknya orang yang terpukau, kalau boleh diungkapkan dengan bahasa itu, bila mana menyelam dalam lautan Al-Quran. Oleh ada salah seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang kakinya terluka dan lukanya sudah mulai membusuk dan naik ke atas mereka, naik ke atas dan mesti dipotong. Kemudian ketika ini dipotong, ini dilakukan dengan al-binj, kalau sekarang ubat anti rasa, walaupun terkadang tidak dibius satu badan, tapi itu kaki diberi anti rasa, ya kan? Tak terasa tebas lah. Kalau dengan sikap mesti bagaimana dilakukan, dia tak terasa sakit. Sebab sudah dikebaskan akan gigi, coba jangan kasih tebas. Tahu macam mana dia kena itu, tusuk sedikit. Tak boleh selesai itu, kasih tebas. Makanya kasih tebas. Makanya orang yang diubat itu dia maka sahabat Nabi ketika ingin dahulu untuk lepas, ada yang ada obat bius dan semua. Dia kata, aku tak pernah lalai dari Allah Subhanahu Wa Taala akan berbagi kepada aku benda minuman untuk aku hafil dalam keadaan haidubah, yang dalam keadaan pengsan, tak sadarkan diri, kemudian aku dia berlaku. Tapi kalau pernah buat juga, biarkan aku masuk dalam salat, kemudian kamu buat apa saja kamu nak buat. Masuk dalam salat, dia operate manual. Sekarang canggih, dipotong itu kaki, tak bergerak pun sementara dia berada di hadratillah, sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mungkin bertanya-tanya, macam mana Pak rasa pisau terhadap kepada kaki? Lah itu perempuan yang tengok Nabi Yusuf tak kena tangannya tak terasa pun macam mana juga? Takkan karena handsome-nya Nabi Yusuf tak terasa pisau. Ini orang sedang menikmati keindahan ayat Al-Quran. Takkan handsome itu berharga daripada Al-Quran. Maka oleh karena demikian, dua seorang sahabat Nabi yang memberikan contoh bagaimana seseorang itu menikmati rahmat Al-Quran ketika membaca Al-Quran Al-Karim dengan alpa dan lupa daripada apa yang berlaku di sekelilingnya. Seorang bernama Abbad bin Bishr dan Usaid bin Hudayr yang ditugaskan oleh Rasulullah untuk menjadi security dalam satu peperangan. Strategi yang digunakan oleh Nabi adalah untuk menjadikan beberapa orang duduk di atas bukit untuk mengintai keadaan supaya kaum muslimin yang sedang rehat di waktu malam berada dalam keadaan terkawal. Maka masa malam itu tugaskan Abbad bin Bishr dan Usaid bin Hudayr. Malam itu mereka berpakat berdua. Kita buat shift awal malam dan tengah malam. Yani satu jaga awal malam sampai tengah malam, yang satu lagi jaga tengah malam sampai pagi. Siapa yang nak jaga dulu? Mereka berpakat, saya jaga awal, kamu jaga yang tengah malam. Yang jaga awal malam, saya itu Usaid bin Hudayr, dan tidur. Dan Usaid bin Hudayr yang teriak, yang menjaga awal. Abbad bin Bishr tidur. Dalam keadaan salah seorang daripada mereka tidur, yang satu jaga, maka masa jaganya itu adalah dihabiskan dengan salat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di atas salat. Bagaimana itu berhadapan? Salah seorang yang menyelinap daripada musuh yang ingin membunuh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nampak daripada berjauhan ada seorang yang berdiri. Maka dia tahu apa yang berlaku. Supaya selamat masuk ke dalam, pengawalnya kena
dibunuh dulu. Orang kalau masuk, kalau ada anjing penjaga, anjingnya bagi makan supaya dia pengsan. Kalau ada alat situ, entah dia melangkah supaya ada alatnya kasih entah apa supaya dia tidak boleh masuk. Sistem yang canggih zaman kita sekarang dasarnya ada di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya saja lebih canggih sudah. Rasulullah strateginya adalah seperti itu. Ditugaskan dua orang berjaga. Ketika sedang salat dan ada seorang musuh yang ingin menyelinap masuk ke tempat rehatnya Rasulullah, akan tetapi tidak dapat karena akan dinampak oleh seorang sedang berdiri ini, maka musuh itu menghembuskan panah kepada musuh itu. Panah yang pertama mengenai kepada tubuh badannya. Mereka berdua, kata Rasulullah SAW, ditugaskan untuk menjaga. Panah yang pertama itu kena kepada tubuh badannya, maka diambil panah yang dicabut balik dan diletakkan di samping badan musuh. Kita nampak limpas lalu kalau kita saja dalam sholat yang melompat sebagai tempat yang lain. Kita terpijak kaki kita lepas tajam saja di atas kaki dan elok batu kerikil kecil saja kena kepada punya kaki sudah bergerak lain macam. Ini panah kena kepada tubuh badan sahabat Nabi yang sedang menikmati bacaan Al-Quran yang mempunyai kandungan rahmat, dicabut panahnya diletakkan di samping balik bacaan. Panah yang kedua kena kepada anggota yang juga tidak mematikan. Panah yang kedua juga dicabut macam panah sampai 3 kali panah mengenai kepada tubuh badannya dan darah muncul. Saya tidak ingin bahaskan macam mana soalnya batal atau tak batal ada darah, itu lain hal. Lain saya tak bahas tentang hukum darah keluar dari berada dalam keadaan salat. Tapi saya ingin melihat tentang bagaimana sahabat ini 3 panah kena kepada tubuh badannya dalam keadaan salat tidak bergerak daripada posisi salatnya. Kalau bukan oleh karena kekuatan Al-Quran bila mana menguasai kepada jiwa orang yang membacanya, maka tidak akan berlaku sedemikian. Maka tidak akan menjadi pembaca Quran tapi tidak dikuasai oleh Al-Quran, hanya baca sahaja. Apapun berlaku, kita tahu depan kita fulan itu bajunya begini, dia punya apa namanya songkok ini, dia punya imam mata tepat sikit, padahal sedang membaca Quran tapi mata dia tengok kepada keadaan apa di sekeliling. Dia tidak dikuasai oleh Al-Quran Al-Karim tapi dia baca tapi tidak menghayatkan kepada Al-Quran Al-Karim. Dan ini yang berlaku kepada ramai kaum muslimin zaman kita sekarang. Membaca tapi tidak menyelam di dalam kepada Al-Quran. Membaca, terkadang kita membaca Al-Quran Al-Karim, imam pun baca Quran panjang, lebih kalau tarawih dia baca juzuk, baca satu surat, tak tahunya Allah Akbar dan dia baca tidak dikuasai oleh Al-Quran Al-Karim. Ini sahabat Nabi setelah 3 panah keluar daripada tubuh badannya baru dipercepat salatnya. Tapi dipercepat salatnya adalah karena ada panah yang dapat boleh membunuh. Tapi ingat kepada pesanan Nabi, aku tugaskan kamu sebagai pengawal. Katanya kalau bukan oleh karena tugasan Nabi yang suruh saya sebagai pengawal, saya tidak percepat salat saya karena saya, yakni kalau tujuan dipercepat sholat itu nak tunaikan amanah Nabi yang kalau
mengambil nasihat daripada Al-Quran. Bulan untuk kita membersihkan hati ini melalui penawar Al-Quran, bersih daripada keraguan, bersih daripada penyakit-penyakit akidah, dan menjadikan Quran sumber kepada hidayah dan menjadikan rahmat untuk kita menyelam menikmati keindahan Al-Quran Al-Karim, sehingga Al-Quran menguasai, mengontrol kepada kita, bukan kita hanya sekedar membaca tanpa penghayatan kepada Al-Quran. Rubba qari'ul Quran wal Quran yal'anuh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terkadang ada orang baca Quran, Quran yang dibaca melaknat kepada yang membaca. Macam mana Quran boleh melaknat kepada yang membaca? Kita baca Quran, wala'natullahi 'alal kadhibin, laknat Allah kepada orang-orang yang dusta. Kita berdusta kepada orang. Wala'natullahi 'alal zalimin, Allah melaknat kepada orang yang zalim. Kita zalim kepada orang. Kita baca laknat Allah kepada orang berdusta, kita berdusta. Ya kita sendiri yang kena laknat. Kita baca itu Quran, Quran melaknat kepada kita sebab kita tidak menghayati apa yang menjadi tuntutan kepada Al-Quran. Rubba qari'ul Quran wal Quran yal'anuh. Terkadang ada orang baca Quran tapi Quran itu melaknat kepada pembacanya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan mubarak, bulan nuzul Quran. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Quran adalah sumber untuk kita mencari nasihat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang berkah ini, di tempat yang penuh dengan kebaikan, di rumah Allah Subhanahu wa taala, rumah yang digalakan untuk kita membangunkan dengan bacaan Al-Quran juga. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan Al-Quran penawar dan penyembuh kepada penyakit di dalam hati ini, penyakit akidah, penyakit keraguan, penyakit pandai diri, penyakit sombong, penyakit buruk sangka, penyakit riya, dan penyakit ketergantungan kepada orang, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita ini bersih daripada segala